Area busia for ye mammo akwa ba ye de fa twa so ye nkomo ahodo a ye be de fa ene ensam abankrata ni mu no eno ene de bremwe meantime no ye ma elom Elkana Oklu happy birthday ye say ene wa wodanti elom Elkana Oklu from enim ado wo peace any UTV my happy birthday and Doris ya or say our we a brain survivor, okay, brain survivor and senior research scientist CSIR so enim so ma official pa na fe glad they say yeah ma Kwame Edu eja Kwame Edu etafre say 1010 ye ma awoda pa ene ye wawoda enti wo yire wo man wo nananom a glad is ba che wo UTV e ka ho bi omo nyina e ma awoda pa opani nyame insha obibre ene nkrata no say binum wo holiday binum so aba ti omo aba no de na edi akotene pa eye nam one men's gold customers a enu a wonum ko board ompim e woni fie no wo trasa ko no te say ye ne Dennis Brown ekasaya o se an Ghana de obi de okana okwadwu sika posi for naika tini wo mo ko ma mo posi amane o ma mo posi amane ni ti o mo ko ye se o mo ko akwadwu o sika na nso 15 minutes ko 20 minutes posi tiye ma posi ko we ko wi ase no enipa ba se du wo twe de wo sra wo mo ma wo no mbedi ya afei de wo se echina womo ensign emra nti ebehwe no ansem aka ne ye ka se papa yi ba ye wo free press conference yi ye ka se oh omo ye validation kra na validation na chie no na she wo mbo se fi 27 December ko be sha se atua ma ye tie mpo se o watue binum ti afa de ye den na aba bedru ba bia enra edri fi se Dennis ka che ye se nipa na o se watua omo no kro omo hu no mu hu obi a watua no nti wo mu hia wonum sika enra wate se de beye na aban enwuma ahodo Ghana aban enwuma pa wo doso wo beye ahenan ya na state owned ones ne beye ahenan de woni amanfo ankrankre wo state and public private and public partnership and so yes jointly owned no so and also na be say aduanan ni akire and so bebre nkrofo afa efise aban dia anyo obi adia wontene emma wani enko ho na se de onim no aban adwuma say enti enye se department agencies ni ministries so enye omo de no but say adwuma ye adwuma ko ye adwuma de mfaso aba ebi ti say Georg Distilleries opani Kofi dwuma da no say no aban dia venture capitals eno aban ni obi dia ni nyina aban nwuma ko ni bi no ebi honom we kura de ye nya nkrofo a wonom hwe so bebi honom a nkrofo afa echese aban ni maami aban ni wofa no akopre japade ye be wiase ese oman ni hwe so na oman ni obibi tesi ano wonom deda no isi ofo ne ade no aban so ne omo performance agreement say omode mo ene be kira mfo na kira ne nto aso entu mode mo ne be ma aban hu sa ene me koso ani wa ye adwuma na se me da wase na magime adwuma firu nsem na ese no vice president ene ye hwe na anya ya ene ye de akoma ankrankra se ade ye diversify na afi ye de koma ankrankra de ene omutumi ye ne kama enti eno nkomo nso ye behwe ne akase de enti na aban de ene de aban adwuma de enti mi nya kra nso adwuma kro na ye de ma ankrankra tumi ye ne yie nye Ghana fokro na ye omo yese adwuma no ade enti na sese basa na afi isi se suntum awia call register ndi ombe compile na emom no ombe hwe se ebe ye credible nti we ene nsem anu pay ye ba be de ho enkomo oru akwa me bafo ye bono regional chairman MNPP amanyoko no otaisa ne mrane se abronye na abas no reading ya Ashanti regional communications officer ema NDC amanyoko no eranom me mamo official pa afen conversation yo ba amen wanya yi ana oh okay munya ye nka se mo matchuman bi ewu oh so say wanya yi ana as NDC Ashanti man temem sa ade atoye ni okay ye abrantie ba ko a obone homodene wo ye party ni mu a ye friend Lemford owu okay say enre chi ni nya nante ye se wato anananom oye de wo party ni oh he's an ordinary party member. Now, I'm for Kasa or a parliamentary candidate for Subin. Onye parliamentary candidate for Subin because Subin one Kasano, NDC, Yenya parliamentary primaries.
bana waye na adwene se abrewa yi poma kwan mu na kwan demu na ye bia nka obeye dey nka obeko bato yo bia obone ho modene ewo NDC mu ye ewa Asantemantem nti Adekye pa na atoye ni ti ma memfa akwanya we so na memma na busuafo ne yire ne ma ene NDC abusuako ewa Asantemantem na yako ye mamu yako monko se kwame bono ti say hoboko kwasi bafo Julius ne moye edenya me ase mo di bronya na wi me nya ne me di Easter ese wala anopai muma yenhwe nam asemi na yenkan famfi ho se betimi akan fi ho sa akra enura megidi se wate customers no wo mo asem no na mfo se wo my validation na wo mo si wo betua wo mo afa enura wo mo si wo mo kodan ka ama aye posi asem nyina akra kwam medase bebre ma me fa kwanya we na menchia wahwefo ba bi wa fidi kese no ekodulu the issue about men's gold megidi yi se yoko anamo anu wa start ya otu no eno no na se yoko hwe ene the Ghana Police Service okay CID for nhwehwemu a no omo ye fa abrante ne properties ho no eno na for me very very important to me obia fa kwan bi so agege temamufo sika o man na yetim ye nyina yagye atum se uye seya ena o man be bo chidom se ubie sika krabia as a fa process so e kire se ye sika krabia Ghana ni bia betim di ni sika akwa eden akwa to honom na ho ba asema ana ese ho tichima na o man no ede na ho odin aba beta wachi na o mo musika wo yetima yeden aboa o mo nti se wo bie sika korabia ne se kokoba se o man ne mra emmo akire emmo chidoma e kire se ho tichima aban mfa ne sika nyeden emmam the only thing aban betima ye ne se criminal prosecution be den e be ye aduma oba ya bra yoko start ye no megidi yeso o matima identify ni fie no ba bia no omko ye ni fie o matima identify dodo na meboa ne nsase ahodo na o matima ye den e bra o mu firi ase se o mu ejege sa ajapade na brante no wa su oja no customers ye no o call ni fie hoi o mu ye demonstration etwere krata e de command CID etwere krata e de command yoko se abrante na suo na gya ho a won o mani nyadan enye hunto o ma ne mra Ghana na oba beduru Ghana wo mo customers no wogidie se wo mo nsa beka wo musika okay abrante no ba beduru Ghana no Ghana Police Service for de se de yen criminal code no 1960 at 29 ka ho asem se obi defraud obi a yen nyina no so no na yen prosecute nipa no obebedura na Ghana Police ye o maduma se o man no mo nkrofo the very day I had the call CID as we are honum the same customers no eko honum eko ye demonstration say wo mu nya criminal prosecution wo mu releasing nam one no obetua sika no but aban attorney general at the statement ba say wo mu ne de o madwuma o mu ye no e na o mu ye den say o man no so obi bu obi fa so mbe ye nya ne customers e kan na ye den wo mu ti o makọ amomadwan ni case no empre bebre asem no ye de ekọ sa customers we nu nyina enti ebisa customers ni se sika na no mo se na mwan wana a ode beba no no mu release no ode sika no beba si adifo nya fe de sa sika no we na no ode payment plan buy no se be take 5 years mboa payment plan no de ba so this 5 years ansa no watuma ye den atu o mo ka wie customer bi tire ne card no se ye nto aba. How come so do sika kwa 2 men's gold? Mami ono ti mokola dwam no. Ono ni sika da hobby. Yo ade yoko process no ojai ya na. And now no me use opportunity say. Nyama obinu mate ase say. Kokromoti we no. Enye babia na edi huna. That is why other financial institutions na ye backed by law no. Wo mo ho aba asema aban na ye den atu anamo enra wo te se first allied for unso ho ba asem ye be kan ho asem
customers na nkasa ba abonten say an ye kwa ye nsa ye den e kan sika because mo fa amra kwan so na du o sika kokoto enti usare ne say misika wo men's gold ye nyina ye je tu so man ne mra nie na so obi so mfa mra ne nya aduma na maame ono ate fifire wo sekre no ne sika e no da ho ye mfa sa sika ne mra wa enya aduma enti the only thing I ombetima ye de abo o say yoko ajapade na no mo hwehwe no ehe na o ma hwehwe aduru CID fo ajapade na mo chesi no ehe na mo chesi ayede aduru I know say ebinuma court the military for na omo ye den omo court no o manya judgment if so manya judgment omo kwan na omo enforce so omo enforce a ye ba value fie no ye value fie no we ni ye to omo sika ma omo wi asen na beka ne ye beka ne ye free ase ye de ama customers no ojidi se fie no be enough se beti omo nya and they said so hwe payment ye omo de atoso na anu ye omo si ebinum nsa aka omo sika ya e ko wi akire omo se ya azan onwa ne boshe ya ka na ofi ha wonwa ne boshe odi ahye nkrofo say the money is there no oba beduru obetua na obeduru ye no money no why ena na mebusa so obeduru ye no yoko processor no wa sha ase no oja ya na me no ka say case ni koso ba me de kom egia ne me na dan o ma identify ba bia no o mu koye ni fie ye nyina ni se kwana ofa so na no oba ye ono oye ne press conference no ono aka ye da started 2013 efri ase ye operate ya pen statement no and then lawyer atwe no so ntimi ngade no for payment bia ho asem bio eye lawyer Kwame Akofo no what you say because no nim say wo bo sha hodo a mo hihye ne say ligri ye dai ligri wo ho nti anu dewa na adia forma beduru sam pempenso ya microfinance say you say ya yes o mine no customers no den na ebetumi ayabo awo no me the only thing senka you registered me no ka say ofa bi to say DKM issue na back by law banking act no etara kire because mokoko register so as a macro finance all right wo de no to wa ofa bi to say noble dream keka ho a ho ba asem 2012 ne ade na wo mo nyina nsaka o musika ebi na me ka kire first ala nsaka sika ni bi anani nyina me no ka say na no o musika ho ba asem no wa obeko bia no first salad for so omukọ a ni omo de to honom no bi okoye investment ni onsanka wo investment no but the deposit na de koto was a 10 series ya ese so nsaka we nyam na make customers no omutima assess sika no e na aba abonte abedi adanse say first salad ho teach man no afede ye nsaka sika and me no ka say Bank of Ghana governor this year why say omo ye registered the nyina omo mismanaging crofo fund omo be make sure say the actual amount omo de koto omo nsa be den ebeka in this case na ye kan ho asem no a ofiri ase fasikabra na ode 10,000 kwa ye be ma 20,000 no ye banking asem ne ye kan banking asem intine no himfa na okọ register ye ani asani ye kam na kosi omo so na ye o masede ye se omo regulate no se omo so omo ye den na omo tena se from 2013 ebedu 2019 ena omo twere ne sa from omo twere no 2015 omo twere ne 2016 and even 20 your friends 17 kura Dr. Nashiru Sankre no nti acheso obi o twa na omuwa no na omo ntumi take action and action no obi aba be take no nti the action no obi aba be take ne say wunya aduma pa because yeti kroma so kwa asante mantam a oba ya 2012 onwards investment so otin yesi 150 million Ghana cedis and onwards investment not touch my kromo omba ahun kire asante mantam omuko August 2012 omuko mu no ebesi nne wo musika na emai data na pakosia misata the late ona na ye governor omusika besi nne okọ techiman Kumasi Sunyane Noble Dream ene ne keka ho a hwito ye sore ye kọ enti ya kase we mu no eni da so bi o so mo the only thing and say one the criminal prosecution be so okay me nkasa about 20 me
a registered microfinance because me meti am kokodi bone a yesi ye mfa o man ne mra nya dai eni na wani abi registered mu ka DKM de eni ntina wo ka ne say na na DKM na registered microfinance okay a registered publication e ba ya ayi Kofi Wampa list ye no Kofi Wampa admit say DKM ye registered microfinance chinye bia ni hu nobody can doubt that entime ne me can say backed by law no register ye the amanfo fund ba ko ye nyina na yaje mra na tum na ntimi ma say the same mra na ye si di say so wo se me da me mfa nya adwuma ma ye ne me pe na ye de nkrofo sika no way enti ne ya say ye ne say what defraud nkrofo criminal prosecution nya adwuma ne atoso biem no yokofo ne access ni nyina and steps wo betima take ko fa kwambo ne so bu nkrofo no kwai access ya yetimi establish say we defraud omo ade nipa na ka tro say one wo say ye bank ye hwehwe mu anya bank nte anya defrauding by force ayi pretense ana meboa wo say ye bank ye hwehwe mu na anya bank nte ade ma nuru mremu nuru den customers ne sesi a no kasa nyina mu de mu hwa ne say ko omusa ebe ka omusika yo menu aba ma me enchia obiem na me enchia adehye konkron a etie yen ohun DK asem no ye mu bi no men's gold ne men's gold asem no a aba no ye mu bi frimre tentene na yenya nsusuye bi se ye wonkofo bi wonana do danko akufu ado aban we mu a omode omabasa kese etai eye owura namwa na chi a enunti emra ntimi ne no nie na ade a esi sesei no e confirm sa yasem no a ye ka no not to cut you short what shall say and so said the woka say mrantim ni se papa wo court dada menu abasa wo se matumre me be kiresie okay menu awei ade a nam 1 eye no na abronye e ka say owura nam 1 na adwuma no ano ye no na mra bia nta akire sa asem no Bank of Ghana and Minerals Commission am ye hunu say e kontompo because almost na Minerals Commission am more license say omun deal as gold dealers okay menu aba meboa and they exceeded the mandate of their license condition of their license no omo exceed here into ka say men's gold no ni ade no na ban enhihye ye bia nta akira sa asem no enye no correct. That is the first point. Secondly menu aba o say na say aban hihye wachi but eni echi se onye sika and no na make us say so the thread of commonality between DKM and men's gold they say all of them exceeded the condition of their license. They me person make no now buy say nim wo baby now buy say wo mu wo baby. Minerals Commission is it not a state agency? It's a state agency. Wo menu aba asem we ya kan it boils down to the basics of company law. Principle bia your friend lifting the veil of incorporation. Yes, so obi equity company. Now the company need the dream or the company need bokro no a. Ya wade bia your friend corporate personality under normal circumstances no. A company is independent and distinct from its owners. But when a company, ya the company could do dream ko bokro no a, ya lift veil no and say ya PSC veil no. Na nipa no any company ni nyina ya ba ko sa no nipa no wa japade bia yetimi ye dai eton. Okay. A year 2017 as a 2018 August September and the better just say you ran nam 1 company no or the year fraud and also the year any kwan so ye and na ban ye nhwe ha man no bosome 9 mini abatie ni o enka wasa ban hu sa no move in no ko season e japade e freezing accounts no de nsa to ne bibia so se ne be ya benya sika tua Ghana fo ka no aban man nam 1 nam ho sa bosome 9 e ma na japade no do be transfer ko obi din mu no de koi sika bank accounts ba bi obi ye free no de ye de o de koi e ma ne timi free Ghana hakura ko Dubai minu aba me boa na minu aba me boa enti de koi some question don hear me so minu aba me ba enti aban e ma nam 1 every aligning the assets ama ne nam 1 accounts e wo ho hwinim nam 1 accounts na wo ho no hwinim according to Bank of Ghana no yes men's gold nya nam 1 kwa na ye ne dia wo menu aba ye was 17 directors. Who are the 17 directors? Adenti na omo for omo dream matudwa emiehu omo because the liabilities of directors in companies no more or less when it is used
for fraud purposes no are the same. Enti ade nti na yem bo nkofo bi din. Ema obi ahunu say men's gold sika no nya na mo an ohonko na akọ. There are nkofo bi, is it because you want nkofo bi won Nana Addo Dankwa Akufo Addo abai wem ebi ye ministers ebi ye party mu mpanyimfo a mo so sika ne bi akodi mu omo honti ana. How sure are you, Mr. If I'm any omo fa dine meto dwa adenti na o ma yiri din ni mu den dia won pese be pia bonten. Edin ben 17 directors are omo ye men's gold. On that note mama mu so asem. Good. Woka lifting the corporate veil no. Eno no aban no de mra be hye ne sempreko pese mahu sa wo ye fraud nti sei ana se court a owotumi ne emra mu no emra ma ne ho kwan ene obedi nhyehyeye so say there are processes to be followed to lift that veil. Nua ba wo hu mpanyimfo wa asem bi omoka yesi nipa ene bonyom mabosom sa nka nyesa abosom so osi wono nkoye nete enya aban na wo so ode asem ne court in this aban dragging the feet no oye niema basabasa oye niema se ne be ya asem no kra ode court ye beto atwene a asem no ehi na be kwa kosi na ye wonkofo obi a obi akowia akokọ ye jeli ni 6 years obi akotu obi banchi ye jeli ni 7 years obi agege amanfo sika bebrebe se mo na mo se mu hunim mo na mo se ade ne ye fraudulent ade nti na wuru anoda so ne na in this case nka aban ne mu dia because you can say ye broad but aban no ne na kwabi na ema no license no Nana Addo Dankwa Akufo Addo you know menua ba you know per article 88 of the 1999 constitution say all 92 constitution say all prosecutorial powers are vested in the attorney general so obi di boni wo kroma te say dey say na mo an di boni no a wo ntimi mfa ne nkokot mimi ntimi mfa ne nkokot eye mama remfisa asem na court afi na court be che ya ma yen sampa we di boni no enti na kwa me crime ka chen say yetimi establish that case of fraud no ana asem no a ye ka say wo court no evidence be kura na ye dey de yakọ na asem no e dey wo court no ehin na akoduro ohun MPP ensem wo mo kan wo opposition nom ni ade no enne nyankopon ayi wo mo so ahaban aye dey abu abo mo no DKM ene God is love ni gesta moto eye dey ebaaye Nana Addo Dankwa Akufo Addo ko share bo say oba obetua DKM foka na ya mebo ana na wutimi kotua DKM foka dia adenti na men's gold for de wutimi nti omoka DKM for ye Ghana for chan men's gold for ana wutwantro I think say hono nti wo say me sheda bisa kwa me say eye DKM de ani ti na ma wayere no say enfamra kwanso ena kwa me chwe mu say in the case of DKM no or ye licensed microfinance it's or ye regulated na the man asem na nya no kre say both DKM men's gold were all regulated by state institutions so there was a certain element of the state in it. What you say? Okay, say men's gold case in the chassis and Bank of Ghana ma ye caution even public caution keke no men's gold for because say hey you don't regulate us okay but ma ye say for be okay said you don't regulate us but we are regulated by the Minerals Commission and Minerals Commission so more krata Bank of Ghana any Minerals Commission omu nyina ye state institutions me bo ana and this a Bank of Ghana ekobo kana aban timi tua dia adenti na Minerals Commission through their negligence na kaba aban timi tua kontompo no omudi ye no na abu abo mo ukwaka se DKM eye Lodina Mahamadia eye John Dramani Mahamadia enom ni ade ba ene DKM manager onu gigi amanfo sika ede dwane ye no a ye friend Alex Jan no onu na Nana Addo Dankwa Akufo Addo aye ni DCE ewo Kentampo North ye friend Alex Jan and this DKM sika ni nyina no Nana Addo ne ye de bre no sa nya Nana Addo ne ye de bre no a meba menua ba meba owura bi obeba butre batinya butre na sasem ya wokede ye de koyanim ye evidence chese omudi DKM sika bre Nana Addo we meba menua owura bi a ne friend Alex Jan a no ye area manager for ewo Kentampo ne nkranza DKM sika dodo no a ono na jeje ye no ye friend Alex Jan wono sa nipa no ye friend Alex Jan ene ojeje wo he eno say ojeje ye no the brain me no na me say ono na ye area manager e wa Atebubu enkransa Kentampo a ye friend Alex Jan okay wono DKM sika dodo no ono na jeje ye wo kon nkransa ne important wa ye friend sika gare eno so de ma me ba me nua ba tie me ai me nua o ho kakra na I just want us to sa nipa ya wono wa jeje DKM sika ama ya ntimi antua no a Nana Addo so nim DKM ho hwe no Oba ya sa nipa kro ya no aye ni DC
twaka bai na da wo ne ntemu a enu nti obi a wakogege amanfo sika se wutumi koye ne DC e dia mua wantimi amprove say odisika ne bre no nti e ho no de yi film menua ba mesre woni di ya sha ma menka di show in the law of evidence tie in the law menua ba tie menua ba tie in the law of evidence ya wade bi a friend circumstantial evidence ne say obi akodi bone ya obi ani ho ba ye ba ye ne yakoku nipa eda baabi ye ba ye ne yehunu so obi gina ho ase kan kura no a moja ewa no yehunu so no na de ade ne wo no but circumstantially can be connected to Thank God I am not a judge and you are not a lawyer. Me pacho nyabote. That statement ena Jan say why you just asemo American. Oh he me so me allow me o me ba. I will allow you but that's one you don't have the evidence. How can we go on? Go me ba tie me ba hwe. Abronye eye bunu chairman. Untimi deny say Alex Jan no America say oye DC you know. Alex Jan be anye DC. No, I don't have a problem with that. My only problem is with the statement that wajiji sika dia brand and now. No, I don't want the tracker. Asam no also open my chance but the American say. Asam American say. Owura Alex Jan no ye DKM area manager ojeji amanfo sika di dwane ye no. Enne nanado aye ni DC. Tracker be ne da one nanado ntemu ntia. Obi a wajiji amanfo sika di dwane ne yetimi ye ni DC. Edia mwa na ode boa na nado campaign na enu nti na ye ni DC na chese DKM asem no a ye ka na bia nya na nado na hye ba na nado namfofo na hye endi asem a na omo ka omo blemu lodi na mahama omo blemu John mahama no ni na ye kontompo ni na brabasem number 2 is it the case of say oda me amensoma ye ni so they did it to you in 2016 most the men's go dey pay back asem a me ka no so wo pese ohunu no kre ana so wo pese onyamu aba ubenya because obi eye DKM akwagye amanfo sika de adwane nipa baako a wogege saa sika ni dwane ye no na nado ba ye no menua ye ka DC ya wonim DC esan say na staff una no ye maybe let's say majority shareholder because una we can corporate governance and one company law until we don't have una we have shareholders until majority shareholders say shareholders no wo honom and then other staff wo ho until 1 out of any pa ahen and ama wo de menua ba asemo America no ne say nipa ya ye ka na asemo yi oye area manager of DKM from Kranza Atebubu Kentampo ene Techiman en wagege amanfo sika na say sika no de adwane ne ntimi ntua ne nti say nipa say waba power no onya wadanfo won fa sika bi muawa esi den na ukobo ne dine DC that is the first point. Secondly DKM ejapade a yeji yesa ye beton de atua omanfo eka no according to bunu chairman owura abronye ne letter tintintin a o twere de koma nanado no oso owura asoma kire ma afa kwati kwan so atosa dan no abronye ni esamebo a odi nchima meyi sa asem no e wa ha ma osisi a wo say asoma kire nya but thank God abronye na twere petition de koma nanado abronye said the bear papa no so fresh wa me ya be say me nti abronye wa he na no pe ya o ka say asem bi wo ha wo kan no wa source no to daily graphics so mo maka asem akire wo me say ebono chama abronye onye obi akeke 1 pp mu wo so owura asoma kire me o Fourth Republic tachi amwa uyi asoma kire me wo obi abronye is a chairman samebo a wonka wa fa kwati kwan so to DKM ejapade wonye samebo a wonka ebiew current deputy minister owura me de man obeso current deputy minister friend owura there Kodru God is love just a motors for FM station ya confiscate say ya de betu o manfo ka no and sa de no no so wa fa kwati kwan so ato so this whole I'm telling you it's a statement of fact from where if in statement of fact a statement of fact oko Bruno East ho se ya radio station na just a motors for there ya confiscate ya no and a deputy minister of defense there Kodru there this is a statement of fact. Me nua na hu so evidence. It is so difficult for me this morning. I won't say who na oka and na so can say emphatically say statement of fact say factor and ka ye in debating ka me bisa question wo because you see as papa ne fresh say mo form evidence say chese na de me turn illegally say bi kra ye auction ye mra kwan so and no me nua me kasa no makasa wa turn illegally me say
God is love and adjuster motors for radio. Abronya now can kwati kwan na ye. So wakoto radio station. Kwati kwan ni fi. Wakoto radio station. Na say ya jeje nkofo bi sai sika akokam. Na yesi yakofo ejapade aton. Na minister wo na nado dan kwakufu ado aban mu no koto no ya de papa. Na ye auction. Menu aba ye auction ye. Na ye auction. Ya more public auction. Ya more public auction. Okay, na o mine e ton na. Na ya asa me no interjection na ye dudu no. But asema say allegations na won so wo ye no nti e chena me any madwuma ye nti. Me am a regional communication officer of a party. E do fi say me ba betina ha ka asemu a maba ha say me be gu amanfo hu fi sana. Beme na abotre me ndawoto na me so ntina mo say me ma won so meka nko sa na ansa na ye be wie no ansa na ye be wie court man so me nua in the law of defamation no the court to try to strike a balance between the image of a person and free speech before I go to court. And you say see nyabotre papa no wakoto radio station no oye Ghana ni anaso odi minister nti onya japade. But say okay wakoto radio station. But we did say your radio station and I just say ye ton ye de tua Ghana for ka and na unim good and na wakoto and na public auction be in your boy ye de ton sa de ne ma no na kwan ye fa so ton radio station ne ma no e boy ye ton ma no sa na wo say ye ton no na ye ko fa independent agenda wo kan ni mom na nka wo betimi aboy with that information say ya auction say na de na ye say in one breath no o person o kire say asem no America kra say ya ton Justa Motors radio station ama you know o person o kire say enye no kra in another breath also I'm not saying enye no kra but I'm saying that yen kan no said yet o kan say wakoto no kwati kwan so and I'm say kwati kwan ne de na che say wan ton kwati kwan no a enti na me bisa say oh ye auction ye ana ni ya ba kwati kwan a ne say ye beton o ma japade kakraka bisa ye advertising in the national daily so obi a wo free so obetimi atobia ye dey brabeto ye wo independent valuers aye mo ko value ade ne say e dan we ye si hoyi se ye kase ye ton a ye beton no bia be ye 100 million report to bia ma bonten say ye publicize auction independent valuation bia ni why ye dey ye and this ade no say ne ye betimi aton 100 million ye ko ton 10 million ma no a enya kwati kwan no bi no so no okay well because I take personal responsibility of myself make no medemanusie no asem wa make nie men's gold and nam one and no nam ho a yentimi nchi no nom ne ade nyina no eye sika twitwiri die a otabiri dia koma na nado danko akufu ado aban yimu ne mpanyi fo kai say na nado danko akufu ado yere Rebecca akufu ado eye program bi nam one at the time men's gold sponsor sa program no Ghana Premier League nyina wo ye dey sponsor wo kroma ba na mo wa ha mo se mu nim se ni sika no adwuma no a wo ye ne ye dey eye illegal abasa kese be na e wo akire a eso chai Ghana man we nyina anu nti am ye ntimi an track nam one down a ene nam one da so ne nam kroma ye men interjection intimi my time no cross on bro so better says kwame bear 4 minutes your bati setting the record straight in the kind so manusu semina so ye adwuma o Peace FM and na despite group na say company no eba honfon so mo na afa wadwuma company no ba asema wo no ye kokko wo kwagye appoint no ba bi o ye criminal so nya criminal a company na wo ye adwuma unless say ya establish say bra na wo ye adwuma wo honom no wo ka ho bie edo nsa wura mo ma company ne kofam a ya establish atia na meboa say yensa so bi a wo so wo ho a wo ye adwuma no oni ye bi contribute to even company the collapse of that company na any etim boss boa na meboa sentimi ma saade a the fact so koye adwuma ma company bi aba asem no ensu kwan ma wo koye adwuma oba bi fura na meboa Alex Jan ono o kan si DKM no ne DKM kura na ye adwuma only God is love good na ye adwuma as an area manager CID boss dadan bright oduro etreye o exonerate Alex Jan say na adwuma o ye say branch manager no ne hu fita onka hu bi and bright oduro okomu ebra no wo UK and omu invite abrantie no so omra na God is love ho abasem nga office ko be free UK aba that time no wajja adwuma na no wajja adwuma no wo UK how long obe 1 year chi no wo UK o free UK ba 2015 e ko si adia so e bright oduro na to nsafre no onko ba bia
CID ekra exonerate abrantia lese dan nti dia na kire se wafa kwati kwa agiska wamre kwa CID report na mamu nti bisa amanfo si ono a ogigi o musika because o musika akam o DDC o pacha ono nya adwuma wura o onya adwuma wura na report bia nche se ogi obi sika die adwuma na ho aba asanya me a yafa me banks na agugugugu ebra na oye manager no na adwuma no ho ba asema na se ebra wo jaye no se oye manager kura na adwuma no ho aba asema yenka se ono na so esika afa na se okay obia ni sa report no enti ye kan bi keke na ape ba bi atena ne etoso biem o ka men's go say as I say ye lift veil no ebra mo twere wo mo 16th August 2016 some men's gold activities no illegal no mo lift veil no why mo na okay the Bank of Ghana actually men's gold so activities no illegal wo mo sanctuary ko Minerals Commission Minerals Commission report mo de ba September 2016 ni say wo mo lance so wo mo nto gold na mom as at the time na Bank of Ghana epemhwehwemu afiri wo mo ho no na lance so wo mo de ma wo mo expire afesu sika wo mo gigi free amanfo honom no na mra ma wo mo kwan 2016 do mama former president lifted the veil no enti one lifted the veil no mentra anka said because no ma do mama sika yes abas yakam yate yes no gigi sika no koma do mama entra one lifted veil no acho time be na abas cancer or say ye disi omo disika men's gold nipa disika aboa na na do danko akofoado na me che ni say ni nyina so what you say that be some eye kasa me say if so can say conditional statement if ni fi what you say ni monyam de ye ntimi mfa enka ne say record so na me bi sa na say omo ko hu 2016 na omo twere no on two occasions omo lifted the veil kwaba so ne fa so lifted the veil under the official liquidation act 180 no 1963 no section 8 10 and 12 ebra ye wande the company no ye hu se directors ni bi afa enam so na company no sa wande app na ba no wa lifted the veil e bi te se fraud abam what you say e bi te se directors na ebra mu bi company no mu identity na mu de bi company no enya papa official liquidation act no section 180 no sanete at 180 no enti no fiti ya no lift veil you see who can say fraud and I make me bisa o say yetimi establish the case of fraud ana that is why me say kwadua no na be ma nurudin so aka so you have even said say a fraud enti then if fraud comes in and then it's possible someone to me a lift veil I move on to say me no ka say kwadua ye de abom say defrauding by false pretense say wo court enti me say attorney general omo hwe so na omo nka omo asem so until court be say we wie na obe establish a case of fraud say mo ye den lifting veil ya mo okay me nka say lifting the veil obi na e ka na me kire ne say official liquidation act no 180 no 1963 nya sa na lifting veil wuchi nipa na no wa lifting veil anya sa na mara ne kire nti ye kan ye nka say we si ye dey me make some correction. Correction. Abronye committee legal blunder be in the Supreme Court case of more conversation allow in the Supreme Court case of more versus Kuma ye maame Sophia Kufu ene onye oye Chief Justice awetwem no oka said there are two instances for which the veil of incorporation can be lifted. Okay. That is when fraud is established and when the company is used as a shell to frustrate the application of the law. You can say you say number one I fraud. Also say yentimi wande company ni da what is talking about? Nti me wano. Obaya. Yes, Kwame. Kwame in the next 2 minutes boni. Wo hwe ensem na aba beto ha ofa no akwakosie na DKM and DKM customers anyway nya pebia e che so masa na nado danko akofoado that day sunyanu rally so mu yi ni back ya ni pod the mic share mampanyini nsam that day abra no e fraud better yemia
Nana Danko Akufo-Addo ka say registered microfinance bia ne ho aba asem bia no oba obema ayi Bank of Ghana edini sika man dikem ye registered microfinance unless obetena aka kirem say ne obi o shetokrom bia wa bia microfinance no in this case 5th January 2016 NDC under His Excellency John Dramani Mahama any Kofi Nashiru Dr. Isaku Nashiru governor womo revoke 70 microfinances ewo Ghana ha revoke license womo licenses womo revoke ye mpacho womo do womo sika ma womo. Are you telling me say 70 microfinance am revoke ya man for omo ya womo sika ma womo so nya nipa na womo de kra ye registered and so man omo yes registered microfinance bia ne ho aba asem no and now what you say so biti me kwa sha bronye ne me boaboa nkrofo anu gigi omu sika na nkrofo ne ba be ye demonstration ya yemfa teacher ni sika yemfa nurse ni sika yemfa doctor ni sika mfa ntua sa nipa kroka sa na ndisi fo na ka thank you that is what they are saying yes nana ya won say me nua bronye nsem a waka ni nyina no me nsem bi a me kan ye no watum nkyene ana say wantimi anya no nti e kire say sa ma asem no America no ye edin kan eye owura Alex Jana na also ye area manager of God is Love no wagiatum say ampa who can okay God is Love okay unless what the report no ba bia no ye area manager enkransa atebubu ne kentampo no uko ho sesi ya God is Love woni bi su se ne sika omusika kam enti sika no wan ho so ade su manager meba o kasa no ma ye dini but man say o se onu kra no wagya adwuma no ko 1 year asemo abronye ka no eye kontompo opa UTV for and the monkon kranza and the monkon mo be hunu sankofo bebre omusika no omusika no odi dwane ye that is what they are saying but nena nado ba ye waye no DC sabia son sabia nyaado ye se kire me wadamfo na me nkire wo mesuban indi so obi otime gigi amanfo sika say na ukoye ni DC dia and na God is Love fo am won kranza ne important wo nyina no samusika kamu na mu po obi abusa no a mumusa owura Alex Jan ne Nana Danko Akufo-Addo etosum ye no me kan asem bi say ye owura abronya atwere krata tententen dia koma Nana Danko Akufo-Addo say owura asoma kire me DKM4 dan kese a esi sunwan a eye opposite there sunwane Lenkley Stadium no wafa kwati kwan so ato sunwane Lenkley Stadium enyo boy sunwane Coronation Park DKM ade a ene ne ye opposite no wafa kwati kwan so ato kan ba bia meka so ma owura abronye meba onya kwan meba no man kan so meka so ma kire ma to man kan so be na de no kata ni kita no tie me say ya no tell me ka so ba mu tie me ka so ba mu nya botre petition na me twere me na me twere petition me na me twere okay o dia on say me ka say tie ma ka say wie na ya ma me tie na o do me ka say wa ka say wie na ba o bolo ya so ma chemedi ka say me busa ne so no ha obaya yes o say me ma twere na obetuma yi a kire on kan petition ba bi a me ka say asoma kire me na to DKM da on kan ma yiti in that petition me can categorically say bodyguard ya odi asoma kire ma chi a ye frɛ ne facer and I told Dick, wouldn't say where there the official liquidator, maame gifty or what body. More about people say BBBR, and I make sure say face I know your bodyguard no, don't know to me to Safian. And I some no course Sunyane Commercial High Court 2. Judge ya Otina Assembly so no Accra High Court wa your friend no Akins. One Netina Assembly so say kwana face alas and fast to tofie no illegal to watwam okay enti twa otwa me no kasa sisi ai frɛ maame gift o wade bo age sɛ efie no gusu wo face alas and dinimu ana sɛ maame gift o wade bo age asana age fie no enti I am throw read why I make kasa so much me na tofie wo mon throw no bi no enti lawyer so much me and tofie da bin pato ken o promise you so be ken kana o da bi ni pa me show ba mani ni bo so wonsa no pa ntron kwa no wadi mani ni bo sha no so onu awa han ti obe mani ni so no o ka so be ken kana ya o rebatan se won hunu wa abo amantam a sa anton ni kontompo a na ato ne kasabre se ne agyae se na wuye ya petition ni no twire wo mu se
asoma kyereme na yi nani e de ahye ne bodyguard facial and what to sa ejapade no you said it when I wo ya no de when I wo ya no de say ni no kai oni ye obi atra de agu krata so am ya kan wo so onu nie na court from obi atra de agu krata so it's an after thought was say na what you say it is after na bro nyanso agya ka say we produce kwam and na bass dey me nipa no o ka o de ba na chefo so person o ti asem no dey be kwam yes o omunya point here o see circumstantial evidence an argument na bro nya lose so person put up shameful what I say circumstantial evidence and I'm saying him na ahwefo anam asem mo se bro nya ade we dey omo mpe medam and the catch o so mo fa no kure kasa maye duni na me kasa wo interject na me me dey ma dey obantu wa interject mfia na o clarify na me sre wo na ma produce to family na me sre wo say man clarify wo bi etu so ba mu afi no oni bronya ade ma bronya ade so ma sa evidence ni ba bia me twere she mu atiefo so pare wa reject wa ha wa chi ntini aka na hwefo na to so me nsa me nua bronya kasa wantini anyia no na say wo gitu mu Justa Motors for radio station and your friend is Jerrison Radio and ne ora there record na ato a your friend Deso Radio won Kransa market no and also wagye atom na wa hwe DKM God is love and Justa Motors okay so be na kwa meji no the rebata me ogitum anase wan kan e wan se one hweka silence means consent asam na me toy When the Obaya na abas no time the American they say what's nya na otoye enti said ne MP minister deputy minister na akoto ade nya na otoye ntu defend no sa na bono time I wo kan yate ase but the American they say motwa photo picture wo Ghana ha kire wiase nyina say DKM God is love Justa Motors John Mahama ne yire Lodina Mahama dia one tis asem ni bi abronye e kan wo red no but ne e be wi a kire no ye hu se sam panyimfo a wo DKM mutika mo jeje ye no e ye mo namfofo o mo de sa sika ne ye dai e bo o mo campaign enti na nyankopon adware ye wura John Dramani Mahama ne yira mo hu afi ama na bunufo nyina obi bia o sika call Justa Motors obi bia o sika call DKM obi bia o sika call God is love awon sanka no enesa wo po bia woni be brand so a e nanado danko akufu ado ne Alex Jan because na why Alex Jan DC police need the o ya dan wakosa wo konedika wakasa mienu na me so makasa mienu eto kwa oba e simple thing oba simple thing me gidi say obi o he bia be hu say who you unprepared about the topic ne edika say me no kasa sisi yi o hwe nsam na wa raise nyina ye ton Jerrison FM no obi akoto a good eno ye koro no wan ekotoy Ghana ha no oma me mre kire se ye wo individuals bi wo kuro ma ye ton particular thing o monto conflict of interest ben ne wo Jerrison FM mu se der koduro be kwa akoto ne edi kan kan me ba ma let me quote what can say open law let me quote the law for you right conflict section 17 oh massa me ba o ko se open na na ya afei o so de kaya be kwa se kaya so na wo dwane section 17 of Ghana auctions law ya no how you know obi a auctions law no be say omutie obi asem no mo ankasa atase ono na efra me say me nkyira mra manikotu law na me interpret law no man quote na me interpret man we can ade no mu tie sa ye de omo ntehwe yes you communicate munim better than I do you about yes na you are not being fair to me you say me ko ba so much me don't let me be fair to anybody I am ready for the accusation me say mo say my fasa buo no viewers no so we ka say we are so invite wa say mama mra na to na me wa ha na me fro na brem fe kama me ba me ko ba so much me din a abronye ka so wo clarification
wo se me ntwen ma ne clarification wi ansa na wo so ka sa wo clarification wo mo kwan mama wa maka asem e na o se me mfa na o se waka asem me mfa emra me de mra na e ba afa bi wo da enyo no be frɛ wo no wo kan fan rhetoric na nka me ma frɛ so wo hene wo se ma ne mra no na wo di ama no ne o mu nyina kan se o ma sem nya me start me kan hwe so me kan hwe no ba say wie ya pon de o pesa boye mi ani ya pon obi kan God is love ho asem ti ye ya ba be kan men's gold ho asem ne edi kan God is love no kura na amomudi ye hu dede no eno na kyerese mo ye incompetent e ye da God is love no bai wo ye men's gold DKM hu dede a eno na kyerese don Dramani Mahama ye super incompetent e ye da DKM kura obebie wa no aka se DKM bebu nkrofo fa so e ba na na do penso eno na kyerese mo ye incompetent wo aban mu ni so opposite wo se omo ye MPP fo a na mo security agencies ni nyina na mo to ye den enti mo nya se Ghana fo be mo ba because mo timi tena ase e ma DKM or God is love ni just moto e didi nkrofo sika e wo mo penso a na mo fi se omo hia na and now we want position na mo ba ka te san nkrofo no hia mo ntino ye ba be defend o tama mo wa ban mu no o ma me one issue so am kan defend o mo enya adwuma o hene me da ase mi awan kasa biem yes no ready abronye no kasa say me ma ne mra a bata masem o make about public auction e so person hu mra na public auction please we na public auction kwame no kwame no before son of a bomb just a motor no just a motor kwame you have to respect any official liquidator for you to quote that law no quote no any just a motor asami ya kwame mi awano menya liquidator na dia chen no you can't say I know otumfutu me say law no can no question say just a motor no adu public ayana when you public auction no what to say law no public auction aggressive wakasa mi awanu o say law no ye enu just a motor no any official liquidator ho kwame nti mani nitro me da wasi mi awanu me pese your public auction so so nima ento mi say na public auction na won say me nua abronye brofo ankasa no wonte eno ne problem no de ye dede no anya sa so my you can't do this. Uncle qualifier. Omunya English literature. Uncle qualifier. Go to wrong law. Some me church o say law na ko to na ne mfa ba bia. Me nua so Ghana ye ji oban eja obi eja pa. Omunye ye in the first place. Nti eno ya de ton ye. Ono na ton na de ona na ton na de. So that law doesn't come. Ona be na ton de. Just a motor na ton na de any property aban sizi ye sizi na e ba aban ho. Nti obi aja pade ne say obi ya dey na just a motors you don't know what you are saying me nua ba abronye o ma me nkasa yempon adenti na on pesa and obi a say no una obi determine say odi tro ada na me say manin kan na say just a motor ura no your friend chance su mpacho just a motor ura friend chance su mummi entum na on frɛ sɛ ne property aban ade na nti aban ye ya wa true city and life mpacho kasa abrante no ubemu mpredu obeka nasem fisamamu aka wo de mane kana asemu ameka ne say ya je oman ya japade ne yesi ye ton a oman no ya tintim mra ye wo say ye faso de ton say japade no a ye friend public auction no ne public auction law PNDC law 270 na mra da ho say ansa na ye beton oman ya japade kakrakasa no you must put the public on notice chese ye advert ma wiase nyina obi a wo capacity so obeto ade ni bia na onye dai omra omebede that is one ebia ade no ankasa esi ho no yenkope nkofo no mo evaluate ni ankasa ade we die ye beton 100 million na we die me ba o masa question number 1 abanyaje masa oh me ma kwa abanyaje sa ade na wo Garrison radio no I wo ho no we know it was confiscated. It's never true. When abronye kwame me wan say na why waji so be moderator and guest at the same time na no ready na time so na abro ne so no who did try na me told you when the men are qualification no fight no abronye wan to too wrong abaya me ben na on kan say me ton made a this me ton made na under the public auction act what ben na wunya ye che so ya confiscate ye auction na ye all these are matters of public record. Me te ha se say no. One say DKM God is love ni register motors. Be da bontin so mo register no ma jeje nkofo sika no. The first thing aban here yes o confiscate.
assets of all the shareholders. And nuntina DKM officer a war coronation park no and no you confiscate here. You confiscate here. Once or no company law say first na buy. Na first na here so take steps say obema ma wind up. No, if you use also winding up and lifting the veil are different company law principles. So we call winding up. Companies are wound up. Company you private liquidation, you official liquidation. Official liquidation is a GFA dia. You who so mu use the year niema enya aban ye na adwene se wo ye dey or too many private liquidation say directors no mo amagia tum se mo ye dey mo ye. But DKM dia ne dey it borders DKM dia ne dey it borders on fraud. So be use ade and as God is love it borders on fraud. Justa Motors, it borders on fraud. Men's Gold, it borders on fraud. Nina comes under the Official Liquidation Act. The Official Liquidation Act. And to the Benny and one day up, I see Obin Concoto. These law students have read the session 12. Where's the law they are reading? On that note, you better say na Kwame Bafo yeta friend say Abronye Woyebuno regional chairman Emma MPP Amanyoko no and Abbas no reading Asante Mantemu regional communications officer Emma NDC Amanyoko no Madam Waseranum monitor afidie say ya enra ye bom meso ne nso me woso nti ye nyina ye hye nsa pomu nso nti say ya na ebekọ no you know campaign ye election ye nti ebe ye hyehyehye say ya nyame ne hene ni nyina no we go through kama nti epam Chelsea ye ni dededede ro a enye sa na na ke pe no argument no kosora na akwa wie sa na mode ho no akyeye nti yadamo ase yakona mani nyame yadomo akina mini team ne ye besan aba nyame hia no nti na limu kyerɛ bye bye.